Nkabona neza ko ari talent yanje, ntabeshe. Urumva ni umwuga wanje n'impano yanje, biraneza naho ngira intambamyi nkenke. Ntababesha, jewe nkiri umwana mutoyi nari mfise nashaka kuzokuba umupatiri canke nkaba umu agronome. Nitwa Ninteretse Isaie, ndi agronome communale wa Nyabiraba. Hanyuma mu by'ukuri komine Nyabiraba igizwe n'amazone ane: hariho zone Kigina, zone Matara, zone Nyabiraba na Nyabibondo. Hanyuma iyo zone, iyo komine igizwe n'imisozi 17, kandi hose nta biyaya biriyo, ni imisozi cumi donc ni imisozi gusa. Akazi kacu k'uburimyi, kenshi bararima ibiterwa mbumbarugo: hariho ibiharage, imyumbati, ibitoki n'ibijumbu. Hampande y'ivyo bararima n'ibiterwa vyo mu myaba, ivyo bita culture maraîchère. Aho harimo itomati, ibitunguru, cane cane rero muri zone Nyabibondo, kuko vyo biranabatungishije. Hariho n'abarima n'amasho cane mu myonga ya za Matara no mu za Kigina. Kenshi rero hariho n'ikindi giterwa c'ibitunguru, ivyo bita ama ail, ibitunguru sumu. Ivyo bitunguru bariko barabirima cane kandi biriko birateza imbere abenegihugu. Muri komine cyane ya Nyabiraba, ikindi kintu dukora cyane, ni komine igizwe n'ibiti. Baratera ibiti ku buryo donc nka 20%, donc nka 45% y'iyo komine igizwe n'ibiti. Murabibona imikaratusi, kuko abanyagihugu barabikorera ko cyane, birabafasha mu kubaza imbaho. Hari n'ibyo bakora, bakoresha ku makara, kuko nk'amakara kenshi ashorwa i Bujumbura ava muri iyi komine yacu ya Nyabiraba. Na mwebwe n'ivyo mwibonera, raba ku misozi, nta musozi n'umwe ugaragara utariko ibiti. Hanyuma ubuzima bwanje bw'ikigronome jewe buranezereza, naho mubona ari mu mitumba, kuko kenshi nzinduka mu gatondo, nkavyuka kare, nkagenda mu babenegihugu, ndabigisha kurima kijambere, kurima ku mirongo. Ubu mu by'ukuri abenegihugu bo mu Nyabiraba barima neza, dufashanije n'abafundi b'indimo ku rwego rw'amazone, ku rwego rw'imitumba, ku buryo uriko uratembera no mw'isoko ya Nyabiraba umwimbu umeze neza. Hanyuma no kuri jewe ndanezererwa umwuga wanje, kuko ubwa mbere nivyo nigiye. Hanyuma ntababesha, jewe nkiri umwana mutoyi nari mfise nashaka kuzokuba umupatiri canke nkaba umu agronome. Hanyuma ngeze muri 10 nsanga banyoriyanse kuba umu agronome. Navyize muri Tabigihanga, ndavyiga ndabinezererewe, kandi no kuyoberwa sinayobewe. Hanyuma ndabihejeje, baca bangira, ubwa mbere nabaye umu agronome zonal wo muri zone Nyambuye muri komine Sare. Ndahavuye nza muri komine Nyabiraba. Rero ndiko ndabikora biranezereza, ndarima ibintu bikanezera, nkigisha bene gihugu, nkabona neza ko ari talent yanje, ntabeshe. Urumva ni umwuga wanje n'impano yanje, biraneza naho ngira intambamyi nkenke, ko nk'ubu muri iyi minsi abagronome tugira déplacement, mugabo ndagenda n'amaguru, nkabona neza ko nezerewe. Rero nje nsanga bene gihugu bariko bararima bimbura, biranezera cyane, ntababesha. Murakoze.